awazi ukuguquka kwenu. Kodwa lowo uzayo, Kodwa luzayo emva kwam yena unamandla apha kunami. emveni kwam unamandla kunami. Andifanelekanga nokukhulula Nam ndinguJohana ndifanele ezi ukukhululwa, ukhulule izihlangu zakhe. Yena uyakunibhaptiza ngomoya oyingcwele. Uyakubhaptiza nina ke ngoku sibabini sithunywe sobabini. Nanthunywe amanzi, yena uthunywe ukubhaptiza abantu ngomoya oyingcwele Nangomlilo. umoya oyingcwele yena umsebenzi wakhe kukuthi lamalungisa enziwe ngokukholwa kuYesu awenza aqhubele phambile nokwenza amalungisa. Yole ndimbongi yamawisile ethi yona unumber 3 wakhona kweculo lasewisile, mabakudumisa abantu wena Thixo omnye. Amen. Ibe seyisithi xa iqitha mabakudumisa abantu moya oyingcwele, wenza ngcwele amakholwa. Should amakholwa la angasebubini esithi ayakholwa xa umoya oyingcwele engekho. Amakholwa angathi ngokwakhonzayo abe neempawu zokungakholwa kuba akekho owenza ngcwele amakholwa. Day by day ikholwa lidinga umoya oyingcwele. Uthi ke lo moya uYesu qha obhaptiza umuntu ngaye. Awuveli kum ndinguYohane, andinalungelo lakuninika, kodwa uYesu uyakunibhaptiza yena ngomoya oyingcwele. Funda. Mna okunene ndinibhaptiza ngamanzi. Qhubeka. Ndibonisa ukuguquka kwenu. Bonisa ukuguquka kwenu. Kodwa lowo uzayo Kodwa emva lo kwam uza emveni kwam unamandla kunami. namandla kunami. Andifanelekanga nokukhulula izihlangu ezi zakhe. Yena uyakunibhaptiza ngomoya Uyakunibhaptiza oyingcwele ngomoya oyingcwele nangomlilo. nangomlilo. uYesu otshisa abantu ngomlilo, awubhaptiza ngomlilo. Ingobozi isesandleni Yena xa sakhe. ibhaptiza ke uphethe ingobozi. Uyakuwela Utsho ukuthi kuthi abantu bakhe uyabela, akungeni noba ngubani koluka Yesu ubhaptizo. Koluka Yohane uyangena umuntu engaguqukanga kuba kaloku thina siyibona inhliziyo sikufake kuba wena usithi ufuna amanzi. Kodwa kolulu kamoya luyasefa. Sifunde ngendoda ekuchapter 8 wezenzo from verse 14 eyabhaptizwayo koluka Yohane, gama layo nguSimeyoni. Yangena nayo emanzini yaphuma emanzini. Kwafika oluka Yesu ubhaptizo lwayiphosa ngoba kukho abantu abaphoswa leli kaYesu belifumene lika Yohane. Oluka Yesu ke ngokubhaptizo kungqinelwa inhliziyo hayi eyombhaptizi, eyalubhaptizwayo. Oluka Yesu ubhaptizo alufani noluka Yohane. Kuyasefwa, kuyahluswa phaya, luwela abathile lisiye abathile. If ufake inguquko uzenza ngathi uguqukile, uyaphoswa leli kaYesu kuba phaya kukho into ekungathi kushekishwa ngayo pha. Uba ngobani abaqualifyela lento bayinikwe. John chapter 1 verse number 12. Ubhaptizo luka Yesu sengehlukene nezwe
lokona ngobe gezela Jesu wami Jesu ngobe sengahlukene ehlukene nezwe lo obegezela Jesu wami Jesu ngobe utke umnyazi wokwela usesandleni sikaYesu nothi kuJohn umnyazi wokwela kuYesu bonke abangena kolukaYesu baptizo bangena kula mnyazi babe sebehluzwa abantu bekhethwa phaya kube khona libafumanayo bekhona libaphosa ubhaptizo lukaMoya Ngcwele umbhaptizi uYesu ayingompostile obhaptiza abantu ngoMoya Ngcwele uYesu walithathela kuye olukaMoya Ngcwele njengoba uYesu ebhaptizwa eJordani uYohane akakwazanga kumnika uMoya Ngcwele kodwa iBhayibhile ithi uJesu ebhaptiziwe naye ncwadi kaLuka chapter 3 verse 21 ebhaptiziwe na uYesu wathi ethandaza uYesu lavuleka izulu kuye ithi iBhayibhile kwehla umoya owathi xa ubona ngoba kwakufanele aba baphezu komlambo bangqine bayibone lento ihlala kuYesu kuba uThixo wayi-introduce unyana wakhe ehlabathini then wayenza lento kamoya xa ifika umoya wabonakala ithi iBhayibhile waba kwiform yehobe zangabe lihobe waba kwiform kusho ukuthi kwabonakala into ebonakalayo ekumila njengehobe yahlala lentaka phezu kwalomuntu ithi iBhayibhile lathetha izwi ezulwini livulekile izwi lathi lo unyana wami oyinthanda la moya wawusexutha uYesu kuMaria noJoseph la moya wawusehlukanisa uYesu noMaria ukuze uMaria angabi sathi mntana kodwa amazwi uba lo ngumsindisi wempilo yakhe because ayikho enye into engakwehlukanisa nomuntu okushumayizileyo as long uMoya Ngcwele engekafiki wena ungumntana womuntu uzalwa ngumuntu emhlabeni ufuneka ukhothamele umuntu uzokwenza intando yomuntu ekathika uyawuzuyenze emhlaba afika uMoya Ngcwele wakudlulisa kumshumayeli nakwicawa okhonza kuyo wakunika ubukumkani basezulwini Amen. uba ngumntana walomuntu wafika nevangeli kuwe uyawugqitha mhla kwafika uMoya Ngcwele waqala uMaria uYesu ina 12 years walahleka akagoduka abazali bakhe ngoba uMoya Ngcwele wayengekafiki wengekamthathi bathi kabeqaphela ubakekho uYesu bathika bomkhangela ngoba wayephansi kwegunya lakhe kodwa after 30 years eJordani zangaba sagoduka ithi iBhayibhile wathi akwehla uMoya Ngcwele waphinde wamthatha uMoya Ngcwele wamholela enhlango for 40 days Hallelujah. uMaria walala ubuthongo behlayo engamkhangela unyana wakhe 1 day 2 days 3 days kwaphela inyanga uYesu engagodukanga kodwa uMaria zange abanamandla okufuna because the Spirit of God samehlukanisa uMaria Yesu Mighty Jesus. akafuna
akakhangelwa, wahlala for 40 days and 40 nights enhlako. Kukhutshwa ubuntu, kufakwa ubuthixo, kudelizwa uMaria, kubuyiselwa unyana kaThixo enhlako. Because the Spirit of God kasesifikile kuwe, siyakwazi ukuba sikuthathe kwi-comfort zone, sikufake kwi-mess, sikwahlukanise nabantu abakuthandayo. Urejectwe ekhaya, urejectwe ngabazalwane, urejectwe emsebenzini, urejectwe apho uhlala khona, because uThixo ngeke umethembe usathembe kakhulu abantu. uThixo ngeke umazi ungakhange ungene kwizinto ezithile. Before uThixo akwethembe ngento zakhe, uqala kufake kwindawo ethile. After the Holy Spirit. Now ndithi ke awumnikwa nje umoya oyingcwele. Verse number 12, chapter 1. Fika kwa verse number 11. Khawuleza. Weza kwela kowabo, weza kwaba, aza amawabo akamamkela. iBhayibhile xa ichaza ngabakowabo ithetha ngamaJuda. Yabona, there is no need uba siphikisane nabantu abathi uYesu waba ngumJuda. Banyalisile. uYesu wazalelwa ebuJudeni, ezalwa intombi yakwaJuda. So subaphikisa abantu xa bethi uYesu, ithethe uba awumvume esenyameni, mvume uYesu esenyameni, because iBhayibhile ithi xa ungamvume esenyameni ungumchasi Kristu. So uYesu funeka umvume ungumJuda. Amen. Wazalwa intombi yakwaJuda. Amen. Yona iBhayibhile isithi weza kwabakowabo, aza amawabo akamamkela. Kodwa bonke abamamkelayo, Kodwa bonke ke ngoku, not amawabo qha, bonke abamamkelayo. lento yokurejectwa kukaYesu ngamawabo yavulela ithuba lokusindiswa kwethu nathi sizinhlanga. Oh Jesus. Lento yoba amawabo angamqondi uYesu yasinika ichance man yokuba nathi simazi njengomsindisi. Oh Jesus. Lavuleleka ithuba loba nathi sinikwe ithuba. Bazama kwabo abamvuma, Kodwa bonke abamamkelayo. andidinwa mani kuba umuntu athi ndikhonza umJuda. Oh Jesus. Ndiyabulela kuba umJuda wafika ndincila wandenza ndayindoda ethembekileyo. Oh Jesus. Ndiyabulela Amen. kuba umJuda wafika ndisifa ngamankazana, wandehlukanisa neento ezehlula abantu. Na iBhayibhile ke weza kwabakowabo abamfuna abakowabo. Kodwa bonke Kodwa abamamkelayo, bonke abamamkelayo, bezinikele kuye ndifuna uyibambe, ngokupheleleyo. bezinikele kuYesu ngokupheleleyo. Ima bezinikela kuye ngokupheleleyo, bengasinikelanga hafu, bengasethembanga, bengenampilo yabo bayigodlileyo, Oh, Jesus. beziqongqothele kuYesu, Mighty Jesus. wabanika amandla. Uyabona kule nto awuzizali futhi akho nkonzo ingakuzala. Awuzalwa ngumshumayeli, singakushumayeza daily sikuxelele uba ngaba wena awukazinikeli ngokupheleleyo, ubonakala ngokuphosakala emandleni kaMoya Ngcwele, because bonke abazinikela ngokupheleleyo kodwa wabapha amandla. Babe ngabantwana, wabapha amandla. Chapter 1 Izenzo, khawuleza verse number 8. Wabapha amandla wokuba babe ngabantwana bakaThixo, wabapha amandla, wabacaphulela, ngoba uThixo ngeke akuzale uYesu engeka confirm ukuba nanku ngowam, uzinikele kumbawo ngokupheleleyo. Kuya uYesu
ukuyise athi Nkosi ndenele Oh, Jesus. bawo nalo makazalwe Oh, Jesus. athi uThixo mnika amandla Hallelujah. uYesu anika amandla luzozalwa Oh, Jesus. awusoze uzalwe ngaphandle kokufunyana amandla. Amen. So umoya ingcwele nguye owenza sizalwe. Ngixakana nabantu kuthena abantu bekhonza yonke imihla kodwa bajiki mana baba. Kuthena abantu bafumaneka every day esikonzweni kodwa bathinje. Umoya ingcwele xa ingekho akho mntu angajika manje. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Na uzalwa emveni koba uzinikele ngokupheleleyo. Ngalo lonke ixesha wena udlalayo ungathi uzinikele awudelay Thixo udelaya wena. Oh, Jesus. uThixo akadeleywa ngumuntu. Into la uzideleyisa wena. Xa ukhonza uThixo uzinikela ngokupheleleyo. Then abese ekupha amandla. Ngoba ngeke umkhonzo uThixo ngawakho amandla. Madoda uThixo akakhonzwa ngamandla awumuntu. uThixo uzikhonza yena esemntwini. Funa nilixelele kahle. uThixo ufana noba uzikhonza yena ekuwe kuba awuzisindisi usindiswa ngegazi likaYesu. Number 2, sowukhonza sowusindisiwe ukunika amandla uThixo wokuba uphile lento ayifunayo. Awuna energy, awunanto isebe, akho nto ungayibhongoza uthi ndiyakwazi uphila. No, uphila ngemfefe zikaThixo. Uprovidewa nguThixo ngamandla. Akekho ke ngomuntu angathi inzima isalvation. Salvation is easy. Into enzima kukuzincama kwakho. Insindiso yona ilula. Qha into enzima kukuzinikela ngokupheleleyo. Oh, Jesus. Uyabona ke xa uzinikela uphinde ungazinikeli inzima isalvation. Akekho umuntu ongaphila ubomi obubini ube lulo bobo. You choose one life. Amen. UngakuThixo noba ungasezweni. I-life yokusindiswa, it is very easy. Ilula kangangoba ingaphezulu, ilula nangaphezulu kokucawa. Ecaweni ukusibe lilunga eliqaqambileyo, ukhupha imali evakalayo, uzithandise ngecawa. Kwi-salvation awukhuphi imali. uThixo akafuni unganikela inhliziyo yakho ayizinikelanga kuThixo. Usemva kuThixo. Usemva ungakhi iholo. Uyakhela icawa iholo. Kodwa inhliziyo yakho uThixo akayibambanga. Inhliziyo yakho akayifumananga. Nantoni oyenza enkonzweni obuyashumayela nobuyahlabelela sililiswe ngumculo wakho. Ulilisa thina. uThixo ayikho into emplizayo emntwini evela kuye ngaphandle kwenhliziyo yakhe. Akaso silanjani uThixo. Udinga ngapha wena imali. And akabribe uThixo. Nyeqha into ongazenzela yona. Kukunyaniseke kumkhonzeli. Amen. Yonke into esiyenzayo uba ngaba ndiyanikela funeka ndinikele kuba lento isuka enhliziyweni. Yokuqala into ayifunayo ukunikela ngawe. Then izilandele ezinye izinto emveni kwakho. Kodwa uqale ngezinto wafeyila wena. Incwadi yamaHebheru ibeka icace uthi uYesu xa iza kwehleza emhlabeni chapter 10 verse number 5 uthi uYesu ethetha apha uthi wena bawo awukholisekanga ngamadini Oh, Nkosi. abebekunika wona abantu. Yiyo ke lento ndilungiselela umzimba. Uyabona umzimba ulungiswe special Yesu. Ulungiswe umzimba special. Kwathunyelwa uYesu kuba uThixo dikwe ngamadini enkomo negusha iminikelo yabantu. Benikela ukuthi inhliziyo zabo zingekho. uThixo ukhalimela uIsrayeli. uIsrayeli uyazila ukudla kodwa zila nje inhliziyo zokuthi nina ninqula nje ngemilelo. Kodwa niklazula izambatho zenu kodwa inhliziyo zenu zikuthi klazulani inhliziyo ayimpahla.
yekani lento ukuhlala elithuthwini libe lusizana apha nikhohlakele ngaphakathi. Now the Holy Spirit unceda amakholwa aphile into efunwa kuThixo. Amen. Funda le verse samani. Funda le verse number 8. Nina niyakunikwa amandla. Niyakunikwa amandla. Akufika kuni umoya oyingcwele. Ufuna nehlukanise umoya ingcwele namandla. Oh Jesus. Ngoba amandla kangomoya ingcwele. Into nakuthiwa xa ifikile umoya ingcwele nawuthi niphiwa amandla. Ungangabi nawo amandla kodwa kufuneka ube nayo umoya ingcwele. Oh Jesus. Because the Holy Spirit is the source apha amandla avela khona. Yabona nonke ke bakhawuleza basifuna amandla, sifuna amandla, funa uqobo lwakhe. UThixo uthembisa uJesu ba nizawuphiwa amandla akufika umoya ingcwele. Mayithe wafika kuwe umoya ingcwele uzawuthola amandla. Lamandla athetha ngawo uJesu kamoya ingcwele ayingokubeka izandla kuphile abantu. Amen. Ndifuna nazi funa nazi abafundi bakaYesu bakhalimele amadimoni abefa umoya bengekabi nabo, because ukuphiliswa kwemilwelwe akukho kumoya ingcwele, kusegameni likaYesu. Ubeko lwezandla alukho kumoya ingcwele. Yiyo lento abantu noba bephilisa bevusa abafileyo, uma besenza bevuka abafileyo kodwa bona besemanyaleni, yiproof yoba abantu abanamoya ingcwele, but they believe, bayakholwa. Oh Jesus. Imimangaliso ayenzeki kuba sihamba nomoya ingcwele, iyenzeka umoya ingcwele engekho. Abafundi bakaYesu bakhalimela imimoya babuya bathi Jesu sivuyela uba imimoya isilulamela. Wathi uJesu kuba ye madoda sanuvuyela amadimoni enilulamelayo, vuyelani bamagama enabhaliwe esithi umoya ingcwele ke uthi lo gama ndishumayela alungise ikharacter le yam so that ndingabasumayezi ndibe kumlahlelwa phandle. Oh Jesus. Lo gama ndiyiwesipha enkonzweni bebusiseka ngumculo wam. The Holy Spirit is busy dealing necharacter le yam. Uba xa ndihlabelela bengena kwalikaThixo izulu nawe xinga nilunga. Umsebenzi kamoya ingcwele udila necharacter yekholwa. Amandla kaThixo akhona nobungcolile. Abantu ke athanda ukubona umuntu ohamba noThixo bebheke kwi-signs and wonders. But yabona uThixo bemninzi apha kuphila milwelo. The Holy Spirit ukupha amandla ukuphila impilo eyi-opposite nempilo ephilwa ngumuntu ongekasindiswa. Umoya ingcwele ngeke sithi uspiritual kuba ushumayela. You are not spiritual because you are preaching. Oh Jesus. You are not spiritual. You are not spiritual ngoba uthetha ngetongues. You are spiritual ngendlela ophila ngayo. Oh Jesus. The character yiyo echaza uba this person is spiritual. Yiyo lento singeke sifike sikubone ecaweni uba you are spiritual. Funeke sikubone kwakho uhlala njani, emsebenzini unjani. Asoze sithi unoThixo kuba ume ngaphambili usenza sizula indlu yonke sigijime sithi haleluya haleluya. La haleluya sigijima indlu yonke ayichazi uba we are spiritual. Amen. Kodwa into engakuchazela uba wena ngumuntu kamoya, the way you live, indlela ophila ngayo.
asehlukanga bazami bami ngoba sishumayela, sehluke ngokuphila. Ahlukile. You are gifted, but uJesu uthi abam niyababona ngeziqhamo, not ngezipho, ngeziqhamo. If you are a true believer, awubonakali ngoba sawuthatha imayiki sawuthandaza kusipho ngesitulo. After you are praying, after preaching, uhlala njani? Welilizwe lenkonakalo. Uphila njani nabantu abacorrupt? Usurvive njani kwilizwe lecorruption? The Holy Spirit. Nyawuphiwa amandla. Akuba umoya ingcwele ehlile. Nitsho nindingqinele. Ningangqini izinto endinenzele zona esiphatheka. Ningqinele mna. Nichaze yiyo lento umuntu noba engekaboni into iphathekayo. Abe proud xa kuthiwa sicela abantu abazofakaza. Ezingaphambili lo muntu ebonakala eswele. Ake maba ngaphambili ndizobonga uYesu ongaphakathi. Because umoya oyingcwele oveza ivalue kaKristu kuwe. Umoya oyingcwele ocacisa ubukhulu bukaYesu ongene kuwe. Umoya oyingcwele otshila ubuYesu nguvimba wezinto zikaThixo. So if you have Jesus, ufanele ubunazo zonke izinto. Noma kukalungi namhlanje, because you have Jesus. The Holy Spirit reveal Christ. Jesus. So uba ngabe umoya ingcwele akakafiki, uve ngam kuba uYesu mkhulu, akakabiba mkhulu apha kuwe until umoya ingcwele akubhaptize. Nyawuphiwa ke amandla. La mandla azawunenza niphile intando kaThixo. Yezekile 36 verse 26 no 27. Khawuleza. uThixo usebenza kwikholwa esebenzisa umoya wakhe ukulenza ikholwa limve yena ekuThixo. Moya oyingcwele yehla phezu kwami, thuma imvuselelo moya ongcwele, moya oyingcwele yehla phezu kwami, yehla thuma imvuselelo Nkosi, thuma ungasonyayelwa. Kodwa xa ifikile ke ngoku kuye oza nemvuselelo ebesiyisisile. Shiyeke emntwini. Shiyemntwini imvuselelo ingazala abantu abaninzi. Kodwa ubumoya ingcwele akafikanga ngoba abantu emveni koba iwili itente lisonga itente nabo bayohlala phansi babeyilanto ibibafice beyiyo. Kodwa uma benethamsanqa yokuthi before iwe itente le uThixo wasezulwini angqinele inguquko yabo, abanika isipho esathenjiswayo sokuba bonke abakholwa kuJesu bayothola amandla. Bawuhleli besemvuselelweni. Bawuhleli besemvuselelweni. Bawuhleli besemvuselelweni. Moya oyingcwele. Uba siphoseke kumoya oyingcwele, siza kuzama ngokwethu khona. Yona manje into ezifana nemisindo nokuxoka, zonke izinto zikuveza kakubi. Ukhona umuntu ofuneka adile nazo.
funda incwadi kaYiseyile khawuleza incwadi kaYiseyile. Ndiyakunika inhliziyo entsha, Uyawunika inhliziyo entsha, ndiniphe nomoya bonke omtsha. aba bantu abathola umoya oyingcwele funeke baqale ba-operate bangene theatre, kukhutshwe laa nhliziyo engeyiyo, kufakwe inhliziyo entsha. Ezekile 36 verse 26 khawuleza. Inhliziyo entsha. Yiyo le nto umpostoli Pawulos athi akububani ekuKristu uyisidalwa esitsha. Fumana inhliziyo entsha, unikwe umoya omtsha, nothi okaThixo kusafakwa, kusalungiswa wena. Fana nemoto ekhutshwa i-engine endala, fakwe entsha engine. Ibhodi indala uthi engine yona ibantsha. Nathi uThixo siqhaqha ngaphakathi afake inhliziyo entsha nomoya omtsha. Ndiyakuyikhupha kuni. Uphumela unomagqubu, unenzonda, ukhohlakeleyo, uzazi uyathakathwa. Kube khona inhliziyo entsha exolelayo. Umoya oyingcwele akafakwa kusakhohlakele. No mistake wena bava abantu ashumayela umuntu ababhadla anqubeka apha phansi angathukeli umuntu ababhadla. Hayibo, inkonzo uselapha eyadini yenkonzo, angakhohlakali, uselapha eyadini yenkonzo. Into nazo uphume nje apha, kuvalwe nje ngofefe, iphume kuye icawe. Thina sikhonza uJesu 7 days a week, 24 hours. Asinamzuzu ekuthiwa sikonkonzweni, sisenkonzweni nje njalo. Indlela elihlala ngayo nabantwana bam ndiyinkonzo. Andifunza kwenye indawo ndithi afunekanga mani ukuthi ungutata ubonakala ugodla umntana enkonzweni, uthanda kakhulu abantwana enkonzweni, kanti ekhaya babuthanda abantwana bakho, zange bakubona ugodlile, bathe nqa bakubona enkonzweni unikela kakhulu. Umfazi xa ecela imali uyanqinqisa, kodwa ecaweni. So xa ungena moya, izinto efana uzenza ngendlela, uyazigqwetha. Ubongumama unembeko kakhulu kumfundisi, umphathela ngetray ukudla, uyamhlonipha kakhulu, yena kumdelile. iBhayibhile ibhalile pha, hlonipha umyeni wakho. Then wena ngenxa yoba waphoswa nguHoly Spirit, umuntu wasecaweni uba ngcwele xa ingena emnyango ecawe. Atshintshe ikhaya. Uva nomuntu ndakuthandaza ukufuna abafazi kuthiwa masijonge intombi ezinzwe ezi. Eza ntombi zirayight apha ecaweni, emakhaya zimdaka, azikwazi ukuhlamba, azipheki, azihloniphi bazali, kodwa ecaweni zirayight. So ungabojonga intombi nje ecaweni, bojonga intombi kuyehova. Ukuzawuthatha isigebengu, isigebengu somuntu sentombazana ezawuthi xa sowusitshatile sithi awuyi kwakuloo cawe. Sithi uyaya ecaweni, sikusecaweni phofu sikulimazile isigebengu, sithetha kusephandle isigebengu. Oh Jesus. So phandle oko sithetha zimbombozo kokoko sephandle. Wasifumana sithandaza, azathandaza ziyalala. Yayi isigebengu sibhekile sithe, wathi ngenxa yoba nawe waphoswa nguMoya Oyingcwele awunanto yakuya. Yiyo le nto engafunekanga uba uyawuze athethe nawe uThixo xa ethetha ngenkosikazi. Zange wathetha ngawe, athethe ngawe kuba sowuyobuza uba nguye lo myeni wam lo. Uzomazela apho ukuthetha kwaThixo ungawuqhelanga. Uzawuthetha nawe uThixo xa ufuna ubuzela ngendoda, ukhona uyobuza. Zange nje, zange. Oh Jesus. Aninakho budlelwane noThixo, kodwa uzoba nobudlelwane nawe kuba uyotshata kanjani. So xa ingekho uMoya Oyingcwele
siphila nezigebenga, otsotsi, abantu abazenzileyo, bazenza ngathi banoThixo bengenaye uThixo, ngoba i-character ayisetyenzwanga. I-character yomntu isetyenzwa nguMoya Oyingcwele. Kuyafundiswa, kufundiswa kakhulu ebandleni, lifundiswa ibandla kakhulu, kodwa kuphuma abantu abangafundisekanga. Lifundisile intona, lifundisa abantu abangekho kuHoly Spirit. Lifundisile abantu abangekho kuMoya Oyingcwele. Lifundisile lizibeke zonke izinto zokuya komuntu ezulu. Intona lithetha nabantu abangekho kuHoly Spirit. Funda sikhawuleze. Na umoya omtsha, inhliziyo entsha, umoya omtsha. Ndiyakuninika inhliziyo entsha. Hamba sisi. Ndiniphe nomoya omtsha. Umoya omtsha. Ndiyakuyikhupha kuni inhliziyo eqaqadeke okwelitye. Inhliziyo eqaqadeke okwelitye. Ndininike inhliziyo yentobeko. Iphe nina inhliziyo yentobeko. Akaka ufaka umoya wakhe usadila nomuntu. Ngokuthi akasoza qalile umoya wakhe engekakwenzi. Ngoba uzawuprofeta uqaqadekile. Hamba standards. Na inhliziyo ikhutshiwe, wasusa inhliziyo eqaqadekileyo. Ndiyakufaka umoya wam kuni. Kutsho ke ngokuthi kwafaka umoya wakhe. Nitsho nilulamele imimiselo yam. Kokuba ekwenzile. Wenzile. Wawucela amaxolo. Wawulungisana nabantu oxabene nabo. Holy Spirit. Akubhaptize. Nitsho nilulamele Uthi ndifaka umoya imimiselo wam yam. kuni. Nitsho nilulamele. Uyabona ba asizilulameleli. Ufaka yena owakhe umoya. Sitsho silulamele imimiselo yakhe. So xa ingekho umoya Oyingcwele ungalishumayela kodwa ungaliphili. Ungalithetha libe namandla ngoba linamandla madoda ivangeli kaKristu kodwa likwehlula ukuliphila. Because ayikho into uThixo abamba yona ibambe wena. So that wena wenza into ayifunayo uThixo kuba uthi kufaka into yakhe apha kuwe. The Holy Spirit sibanjwa ngaye. Sibanjwa ngaye. John chapter 14 verse number 16 siyathandaza. Wemoya Oyingcwele ngoba intando yami ewe ngize ndibe owakho wemoya Oyingcwele ngoba intando yami intando yami ewe ngize ndibe ngowakho awukwazi uba ngokaThixo intando yakho ingakoyiswa nguMoya Oyingcwele. Umuntu ongenaye uMoya Oyingcwele kuphila yena apha kuye. Phila yena. Kufuneka uThixo athumele uMoya Oyingcwele anqobe intando yakho, ngoba intando yakho iphambene nekaThixo, zihlukene. And ukuba uzawuthi sawukholwa usindisiwe uphila intando yakho, akukho la uyakho. Thandaza. Funeka ukuthi xa uthandaza udiphe umoya wakho Nkosi ukuze undinqobele intando yakho. Thanda
umuntu yamhlupha intando yakhe umuntu. Inqotywa ngumoya. Yebo ndoda inqotywa ngumoya. Sendizile ukudla kangaka. Zile ukudla. Uyolala nenkazana uzilile udla. Thandazile, zile ukudla ushumayele ngamandla. Wehlulwe intando yakho. Because umoya oyingcwele yedwa ohlula intando yomuntu. Akaphazami lucila. Oyingcwele enqoba intando yakho. Xa isaphila intando yakho. Uhamba noThixo nentando yakho. Uma kufika usuku lokufa usesentandweni yakho ungekafiki kwekaThixo, ngoba ekaThixo iphilwa nguwe yakufe yakho. Sibanje intando yethu kumoya oyingcwele. Oyingcwele. Funda dadewethu standards now siyathandana. Verse 16. Wathi ke ubawo. Verse number 15. Verse number 15. Ukubani yandithanda. Uba niyalithanda. Noyigcina imiyalelo yona aniyukutsho ngemilomo uba niyalithanda. Ndawunibona ngokugcina. Yabona ngaba lithanda mna. Ndawubona ngoba nina nigcine lento endithi yenzeni. Noyigcina imimiselo yam xa nindithanda. Xa nindithanda. Noba ningandenzela ntoni enizama ukubona siba niyandithanda, uba niyafail ukuyigcina imithetho yam. Ndibona abantu abangandithandiyo. uThixo akadingi into kangako apha kuwe ngaphandle kokubamba ukutsho kwakhe. Oh Jesus. Awu madoda uThixo akafani nabantu. uThixo akekho expensive. Oh Jesus. Akaduru. Cha uThixo into ayifunayo kukubanjwa kokutsho kwakhe. Ngeke sikwazi ukukubamba ukutsho kaThixo ngaphandle kukamoya oyingcwele. Funda dadewethu. Ukubani yandithanda. Bani yandithanda. Noyigcina imiyalelo yam. Wathi ke ubawo. Wawutubawo. Ndawukukumcela. Ndakuba ndimcelile. Aninike omnye ummeli. Aniphe ummeli. Ukuze ahlale nani ngona Lo phakade. mmeli ke ahlale nani ngona phakade. The Holy Spirit. Lo mmeli ngumoya wenyaniso. Lo mmeli ke ngumoya wenyaniso. Lowo ihlabathi Nokuba ngaba ungangaziswa nyaniso, uzawuyazi nyaniso. Nokuba ngaba ungaphila kwihlabathi elikhohlisayo, kodwa ube nethamsanqa lomoya wenyaniso. Kuyawuthi inyaniso yaphela kweli bandla kodwa ube nayo wena. Because inyaniso kumoya. Lo mmeli ke ngumoya wenyaniso. Lowo ihlabathi lingenako ihlabathi alinako ukumamkela ngoba ehlabathini kukhona ubuxoki. Akuphilwa ngenyaniso kweli lizwe. But those who receive the Holy Spirit bayophila ngenyaniso. Kwilizwe lingenanyaniso, kubantu abangenayo inyaniso. Amen. IBhayibhile ithi kayimchazi Yehova ithi inyaniso kaThixo ihleli kwisizukulwana ngesizukulwana. Hallelujah. Kusho ukuthi singedlule sisingenanyani, kuzawuvela sinenyani singakhange siyifundiswe. Kusho ukuthi kasidlula isizukulwana kuzophinde kuthi kwesinye isizukulwana, because the Holy Spirit ukhona from generation to generation. Bangafa abantu abaziwa ngenyani, ubumoya ingcwele sekhona
inyani siyohleli khona. Amen. The source of truth is the Holy Spirit. The Holy Spirit. It's the Holy Spirit. Iyo lento efuneka ubazi ba xa ifikile kuwe, xa ingekafiki uxoka ngokukhonzayo. Unamaqhinga ngokukhonzayo, unamaqhinga nakuwe. Uqhatha uthi uqhathe nawe. Uthi wena uyezulwini kodwa ungayi uphila kakubi. Uyabona ukukhohlisa nawe. Uthi ngexesha usazi uba awukabikho right awuhlambulukanga. Uphila into engekhoyo ume phambi kwebandla uthi bazondingcwele. Ndiyepheka ezulwini ulahlekiswa ngumoya olahlekiso. Kodwa xa ube nethamsanqa wathola lo moya uJesu wakhuluma ngayo uyawayeka amaqhinga. Oh Jesus. Uphile ungayishumayeli nje uyiphile. Lo mmeli ngumoya wenyaniso. Moya wenyaniso. Lowo ihlabathi lingenako ukumamkela. Ngeke limamkela. Kuba lingenako ukumbona. Alinako nokumbona. Lingamazi nokumazi. Alimazi nokumazi. Nina ke niyamazi. Nina niyamazi. Kuba uhleli nani. Kuba kaloku nina uhlala nani. Eyakuba ngaphakathi futhi ke ngoyiBhayibhile ithi uyawuba ngaphakathi kuni. Akayi kuhlala nani nje uyawuphila phakathi kuni. Kunzima ukwenza izinto ezingenabuthixo kuba kukhona umoya ohlele ngaphakathi. Kwikholwa. Amen. Mighty Jesus. Elinyaniso kwikholwa. Nokubaziwa izinkanyezi ewe zingewize iyasiza le nto yoba nomoya ingcwele. Ndibhala iphepha likaStandard 10. Intombazana ezasifunda nayo yawa ezilayinini. Sishumayela yawa yafeyinta kwathiwa le ntombi ibhubhile. Oh Jesus. Kuzobhala iphepha lebhawuloji kwathi isimile yathathwa le ntokazi yathunywa bachithwa abantu besikolo basiwe eziklasini kuhleyitshonguza lokufa komuntu. Kodwa the Holy Spirit wasebenza apha kuthi. Oh Jesus. Wathi le ntokazi ayifanga ithathile. Iinjongo zale nto kuba angayibhala iphepha lo afeyile uthwetyulwe. Wathi umoya ingcwele kumcingane ikhona into ekuwe ongayenza ngale nto yokufa kwalo mntu. Bajikela abantu wasiwe eziklasini wathathwa lo ofe ngokukhawuleza wasiwe ofisini ngoba khona amandla madoda afihlwe kubantu abasindisiwe abangeke bawazi ngengqondo le abadinga umoya ingcwele atshile uNkulunkulu ngaphakathi kwabo. If you have Jesus you have God in your heart. Hallelujah. Mighty Jesus. Sabheka kulaa ndawo safika umzimba ulalisiwe. Wathi uprincipal wesikolo akhonde ibhekelani manje abambhekelani akhonde ngabasenzi wasilinde iambulance ezoconfirm ukufa kwakhe. Uramanda labakasanta suhlala yesalvation letinamandla Jesus. Siyacela mfundisi sithandaze before kwenziwe nantoni na. Safike sajikela sema nomfundisi ema phakathi kwabo sathandaza sabiza igama lika Yesu because kayikhona umoya ingcwele utshila amandla asegameni lika Yesu. Uyabona umoya ingcwele umsebenzi wakhe kukureveal uKristu amtshile engengonyana kaMaria amtshile ngunyana kaThixo uThixo uzala uThixo. sabiza igama lika Jesu
Zalibiza izihlandlo ezintathu. Wakhohlela lo bekuthi ufile. Uramandala bakasanda. Le ndaba esishumayela yona siyawazi amandla ayo. Kodwa ngeke uwazi amandla. Ngeke afike umuntu wena. Sathandaza phezu kwakhe. Wakhohlela. Wavuka sambamba ngesandla. Wavuka ebanda nca. Sathandaza phezu kwakhe. Sathandaza phezu kwakhe. Sathi uzobhala ngegama likaJesu. Sathi uzobhala ngegama likaJesu. Lo mntwana uyanesa namhlanje because wafunda kwisikolo esinabantu abamqonda kahle. uThixo abahamba naye. Without the Holy Spirit siyawakhanyela amandla. Oh Jesus. Ushila umoya ingcwele. uKristu ebantwini. Ngoba into ekwenza umdawuthe uYesu yapha kuwe ukungabikho kwesiqinisekiso sokuba nyani uYesu khona. Ndihamba bemthatha abantu ezasifunda nabo esikolweni basileqa bandileqa ndihamba apha ndingazamazi. Bathi tata ngamandoda ezasifunda nawo akathi bhuti athi tata, because the power of the Holy Spirit. Ubumoya ingcwele akekho kuwe uba ngumuntu olula nongena wethu. Holy Spirit urevela uKristu kuwe. Ngibona sithandaza sisavala until umoya ingcwele akufikela umtshile uYesu. Ixabiso lakhe yawuloko lingaphansi kwizinto ozibonayo. Verse 26 sisabona lencwadi sithandaza na umsebenzi wakhe ukunichilela uKristu. Ke ummeli umoya oyingcwele Moya lowo ubawo aya kumthumela egameni lam, lo uyothunyelwa egameni likaKristu. uya kunifundisa zonke izinto, Umsebenzi wakhe kukufundisa amakholwa zonke izinto. anikhumbuze ngako konke endithe ndanixelela kona. Akhumbuze amakholwa izinto ezithethiweyo. Yona amakholwa sishumayela mpela kushunyayelwe xa ugqitywa kwenza ufefa ayilibele kwayilibithetho. Ayilibele azaphinda abuye kusasa athi intsha lento ayindala qha ayilibele akanaye umcimbi. Abantu bazixhoma izandla beguquka bakugqiba ufefe luphela lento bebeyiguqukela bayilibele. Bakwazi abantu uzothatha amandla sothatha amandla besingasekhonzi kakuhle sothatha amandla bawathathe namhlanje kusasa bayinkonzweni bebewathathile amandla. Umbuzo wayo bebethatha amandla nje bafa abantu ngamandla bawathatha mpela kodwa amandla bawathatha bawulala nawo. Every inkonzo xa ikhona izani izothatha amandla baswela amandla bayeza baswela amandla okukhonza beze kusasa okukusayo kusasa hayi ngenye imini kusasa bale adiva 200 andenqini wenkonzweni bawathola amandla. Ufunda sisabantu senzenjani qina bathandekani kade bebethanda ntoni amandla beze bebethanda amandla okhona kusasa bazakwazi ukukhonza. Ke ummeli umoya oyingcwele lowo ubawo aya kumthumela egameni lakhe uya kunifundisa zonke uyakufundisa zonke izinto. Anikhumbuze ngako Aphinda konke akhumbuze amakholwa ngezinto ebebezile endithe ndanixelela kona. abakhumbuze ngumkhumbuzi ngoba siyalibala
ngenye imini ubethwa yinto ulibala ubuthixo izolo bekwenzeleni uthi akekho uthixo uthixo ulibele le nto uthixo ubukade umncoma ngebhezo lo uzithi ulungile uthixo ulungile umeya phambi kwethu kusasa udibane nento eyi-opposite yale bukade uyifune ubeza uzithi ngokukhawuleza hayi akekho uthi nithi usekhona ake ukhona intona ulibele ulibele yiyo lento abantu xa bengenamoya ingcwele bayalahleka alahleka kakhulu abantu abangenamoya ingcwele balahleka kakhulu because xa ungenamoya ingcwele uhamba nokusindiswa kodwa ungaqinisekanga uhamba noYesu kodwa ungekho sure uhamba noThixo ongamethembanga umethembe ngoba kwabikho nto ofeyisene nayo xa seyikhona awumethembanga siyathandaza now anikhumbuza anibikele izinto ezizayo yabona amakolo ebeselibele ngo alibele emva ukuthi uJesu uyabuya nge-2022 hayi amakolo alibe iBhayibheli ichazile yonke into libele amakolo alibala lula alahleka lula umuntu engenaThixo ulahleka lula dibana namadoda abo alahle iringi zebitshato kuba kwathiwa ezulu nasifumero alahle mara nitheni uthwezu ukhona isiprofethi esifikileyo sithi ezulwini khona izinto ongeke ukwazi ukwehlukaniswa nazo umuntu xa une-Holy Spirit uyanqi izinto ezingafunwa nguThixo ziyathethwa apha kuwe the Holy Spirit siyathandaza uba uphoswe ngumoya ingcwele sozuyazi inkonzo kwawena abantu abaninzi abanye bahleli phansi bathi inkonzo ayilifuni yabona inkonzo yenu madoda ifana nomfazi xa eyotshata buka wathi umfazi abandifuni abantu basemzini abo wawuze ngabo indoda yamfuni intona unengxaki umama azala kandifuni ubana kandifuni umthetho akubuza kwenzani ekhaya ubuza ofunwa ngoba lokhu ufunileyo usakufuna ufunwa sithi na so enkonzweni nasekhaya awuthi ndiyafuna wenza wena funa wena abantu bazokufuna abantu so enkonzweni ndizoseva ndizange zosevwa ndizoseva zokhonza once ubhaptizwe ngamandla amoya uzivela kusekhaya uyabona xa usindiswa uba ubukela abantu ngekasindiswa ukuthi bayanxiba kakhulu abantu basindiswe banempahla ngendikwazi banemali abantu sizifundiswe eziya uzawusindiswa ngusebumnyameni mase usindisiwe ngendisindiswe abantu basindiswe banemali baphakamile nyanzini siphakamile sezantsi nyanzini so sibe phansi kaloku sikhonza uThixo phezulu thina so usezantsi jonge kwabaphansi kwawena jonge phezulu thina so ilevel yethu ayinolingana thina kasithandaza sithi wena uthi uphansi nyana phansi so xa usindiswa ke uma usindiswa usafika ngela xesha abantu abasindisiweyo babesabhaptizwa nyani kumoya ingcwele ubuye uthi xa ungena kumasindiswa wena ufikayo ube sezantsi uthi xa ujonga abakudala bekhona babona uba nabaya kube khona into ethi ndirhalela uba phaya awuvele uthi ufika namhlanje vele ulingane nabo ngekharethi vele ulingane nabo vele udibane nomnye emnyango ethi yabona uzibana akalunganga ubani vele udibane nomuntu ohlebayo ufika nje ecaweni vele ulingane naye emnyango vele wamkelwe nje ngumuntu ozokuxelela uba ubani uyathakatha apha ubani akalunga umlumkelo that means ufika uvele ibe kwilevel enye nebandla thina safika bephaya yo madoda safika thina bephaya abantu basindiswa safika bephaya
Ungawufika ubona uyazigala yonke into uyazigala bakusondeze ngothando. Yumadoda bakusondeze ngothando. Uthi ndiyabuya nakusasa. Bakusondeze ngothando, bakwamkela ababantu bakuhoye, ababantu kudala bakuhoye. Wena ube nenhliziyo ethi ndiyafisa ukufana nalabhuti. Nendlela athandaza ngayo akathandazi njengawe. Uva into emnandi ngathi ungamamela yena. Uthi ndiyafisa nami uthandaza kanje. Ngoku vele ufike bebanda bonke. Vele ufike ulingane nabo. The Holy Spirit nguye othatha umuntu ezantsi omenye usambeke kwilevel ethile. Asimeke inyawo sithandaze. Sivala amehlo ethu phambi kweNkosi. Yehla moya oyingcwele usisebenzise ngokuthanda kwakho, ngokuthanda kwakho usisebenzise thinawo, usisebenzise. Selule isandla zethu phezulu. Usisebenzise ngokuthanda kwakho, usisebenzise usisebenzise thina. Foka mhlehlo zothanda ngokuthanda kwakho, ngokuthanda kwakho Nkosi kwakho, usisebenzise Nkosi. Awuvula umlomo uthandaze, ufanelwe kukubongwa, ufanelwe kukudunyiswa. Uyinkosi ephakamileyo. Akekho esingakwazi ukonza wena singenaye ngaphandle kukaMoya Oyingcwele. We are fully dependent kuwe Holy Spirit. Noba siyathanda ukukukhonza kodwa sixhomekeke kakhulu ubhaptizo kuwe. Awuthandaze nawe ekusweni nje. Oh Moya Oyingcwele, Moya kaThixo, Moya ngqina uJesu ngaphakathi kimi. Moya ndazisa imfihlakalo kaThixo. Moya tyhila uJesu. Moya siqinisekiso sokusindiswa kwami. Yebo, yebo, yebo. Yebo, imilabo shatakapali, yelebebe sitakapalia. Moya Oyingcwele, Moya wehla njengehobe, Moya confirm inguquko,
moya wehla phezu kwabaguqukile inene shaya labo sitha kapari. Hey, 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 hey. Moya oyinene, moya oyinene, moya oyinene, moya oyinene, moya oyinene, moya oyinene. Moya wesethembiso uyalibosa pariata ilimisa viria pari. Moya wesethembiso ili moya wesethembiso. Hey, hey, hey. Yay, yay, yay. Yay, yay. Yay. Uyamosa. Uyaliva mirasi. Rilima hapaka biata pari. Zilipa makapari apakaposha takapa. Ukhangela inhliziyo nje. Ukhona ulapha. Ukhangela inhliziyo. Ukhangela inhliziyo. Osangathi ngiyakhumbula Jesu ubuza uba ukhona noncaniweyo makasazosela. Khona noncaniweyo makasazosela. Ukhona na onqaniweyo makasazosela. Umthombo usampompoza. Umthombo usampompoza. Umthombo usampompoza. Bantu abafuna ukwenziwa. Bantu abafuna ukwenziwa. Bantu abafuna ukwenziwa. Imithetho yami noba ndiyaninika soze niyithobele, kodwa umoya wami uyakunenza. Uyabantu abohlulekayo, uyabantu abohlulekayo, uyabantu abohluleka ukuziphilela. Sekhona umthombo, sekhona umthombo. Wonke abanxaniweyo nomthombo usafumaneka, nomthombo usampompoza. Ngazosela ngaphambili. Ungabaleka uze ngaphambili uzosela. Awomile sela ngokomiwa. Awomile, desperate. Awomile, desperate. Desperate. Ukimoka vela masi lirima havali pakape zibiranto lihabra kusata ilimakosa takarimesa tilapa imilisi ndilamakuse tariva umbelasia. Wena sewulapha ngaphambili, awuthethe naye, awuthethe naye uthi ndomele we naThixo wami, ndomele wena. Awuthethe naye, awuthethe naye, ndomele we naThixo wami, ndomele we. Umasaniperia gope
umphefumulo wami nomele wena ngenhliziyo yami ngenhliziyo yami nomele wena nomele wena ke nomele uyathandaza njalo uyathandaza njalo uyathandaza njalo uyathandaza njalo nomele wena uyathandaza njalo uyathandaza njalo uyakhaphasa ngenhliziyo yami ngenhliziyo yami nomele wena umphefumulo wami nomele wena